Siklarokno baniya khlainani bagwi koimung yapharkha EM Runiel Debbarma. Hakotor haphangbo naio, hakotorni hasteni sikla siklirok sakhachung bwchawi manthun, joto bosongni lukurok sakhachung bwchawi manthun, aboni bagwi haphangni bwkhaktwibo kwbangma scheme rok tikhlaijakha. Obo hai kheno kok tisalo lephungkha hatio kaisa sikla khoroksa sakhachung bwchanani bagwi yapri sewi phaikha. Mari Grocery mungwi kaisa phalnok phiyogwi rikha. Aro thangwi phalnok phiyogwi rikha Amchaini MDC eba TTAADC haphangni EM Runiel Debbarmani bisingtwi khe. Phalnok phiyok riphaimani nini uansukmung bo mahai bwskango tamo uansugwi tong mahai Tiprasa rokni phalnok? Chwng jotono sio, chini Lephung amchai eba bo Uttor Gurjungnagar village. Oro chini amchaini no khoroksa chini o kwtal je store eba grocery store hwno, hwnkhe aboni bumung hwnkhe Mari, hwnwi bini sajwkni bumung twi hwnkhe amchaio omono phunukjakha puila. Hwnkhe omono amchaini joto lukurok koinai o bongni grocery store o haino manwirok painai phaidi. Hwnkhe tei ang bongno tei o khuluknaino, grocery store khuluknaino bo ang kha kaham tei hamjakma yapharo, borok je chini amchaio tei kaisa store kaham ba quality manwi phalnani bagwi borok step naharwi khulukmani bagwi ang onek bono hambai. Acha, tei o jorao ano ringni ani yakti inauguration khaimani bagwi ang tini oro omo bagwi hambai yapharo. Tiprasa kwbangma no rangkhok puisa kwbangma tongo, mane omo hai khe phalnok rok khlai baniya o twlangya. Borok no le Tiprasa jehetu abo bekar tongo, tongnai rok no phano khuluk rikha, omo rok no le tumi kok sanai. Omoni bagwi bo step naharjagwi tongo. Hwnkhe tei bebsa khaimani bisingtwi bo chini Tiprasa ni bekar rok ma swrwngnai, business bo kaisa lama. Tei nogo achuk tongkhe wngya. Kisa misa loan rok mai tongnai, kwbangma loan tongo. Nini sabolombi tei ADC ni hoite bo chwng chaitokna nai tongo tabuk. Bahai khe tei bekar rokno bongno bebsa banijyo khaina bagwi bongno bahai khe chubai man. Emne chikon chikon bebsa khaina bagwi to chwng chubaino tongo. Hwnkhe chikon chikon mane romni muikhwtwng phalnani, bahan phalnani, tei khe chwng chubaino tongo. Hwnkhe omo kotor scale ni khe chwng tabuk sino omo step naharjak. Step naharwi tongo. Asa khai bwskang salo tei kotor bebsa 10 lakh ni upor loan rwna bagwi, 15 lakh ni upor loan rwna bagwi chwng uansugwi tongo. Tei nukha na khub koyekma swkangno chwng auto loan rwmani, electric. Oboni bisingtwi bo tabuk bekar rok kwbangma je nanai apus kaisa jona kaham no ajimung khainai tongo hinwi chwng khobor mano. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই।